Ljudi, stigli smo. Idemo sad uzmemo karte, ulazite u ovaj krug, ovdje imate proveru, mislio sam da nećemo moći stalak da uzmemo, međutim možemo. Tako da super cool. Ne znam šta ima ova pena znači ovdje. To mi baš nije jasno, ali dobro, okej. Ništa, evo, ticket office, idemo tamo. Okej, par savjeta što se tiče Petre. Ovako, ulaz u Petru je 90 joda. Ako odsedate u Petri bar jednu noć, onda je 50. Kako će oni proveriti da li vi odsedate u Petri? Nikako. Vi ćete im reći da odsedate u Petri i oni će vam naplatiti 50 joda kartu. Plaćate karticom ili gotovinom, primaju Mastercard i Vizu, za ostale nisam siguran. Neke tamo meni nepoznate kartice, tako da, i ništa, to je to. Kupite tu lepo kartu, ne treba vam pasoš za kupovinu, ulaznica, a znači ništa vas ne pijete, samo platiti, to je to. Ja sam mislio da treba pasoš, pa sam poneo, obzirom da treba pasoš za kupovinu ovih SIM kartica, tako da, eto, to je to, ništa, ulazimo polako. Ovo je ulaz. Ovde kao i svuda imate opciju da se vozite kočijom, dakle konji koji vuku kočiju, možete to da iskoristite, ne znam koliko košta, nas to slabo zanima, ali evo ovde piše da ukoliko primetite da neko zlostavlja životinju ovde, ima broj telefona na koji treba da prijavite, kažu da se ovde životinje dobro tretirane, tako da, eto, ako im je verovati na reči, ako vam je ovo neka uteha i ako vam je zbog ovog što piše ovde ok da koristite ove usluge, samo izvolite. Znači, svakog je uračunato u cenu karte, ali nije samo za one koje se teško kreću. Znači, svi mogu da iskoriste ovu uslugu vožnje konjima, očekuju napojnicu na kraju i to je sve. Nego, mislim da se posle svega ovoga moje poimanje pustinje i svega toga potpuno promenilo. Znači, vi ovde možete platiti vizom. Ovo je u sred, znači, bukvalno i možete platiti karticu. Pa, bravo. Ne znam što da kažem. Evo, Mastercard. Znači, možete platiti Mastercard. U sred pustinje. Alo. U sred pustinje. 3 magneta i 1 dinar. 3 magneta i 1 dinar, okej. Pazi ti što se ona picnula za ovo, a? Vidi, molim te. Pa tako, vre, tako se ide u pustinju, normalno. Si vidjela, Maki, kako se ide u pustinju? Sve pogrešno radimo. Sve pogrešno radimo, baš. Ja mogu da zamislim Alibabu i 40 razbojnika kako prolaze ovuda, bukvalno, znači, bukvalno. Mislio sam da neću, ali moram, znači... Ok, da li moraš da se napiješ i da držiš limenke piva u ruci razvaljen dok te konj nosi, to jest vuče u kočiji? Da li moraš to, znači... Ja ne znam. Ne razumem. Znači, ne razumem. Zašto? Jadan konj. Znači, u tom slučaju jadan konj. Pa moram da kažem svoje mišljenje. Moje mišljenje je da ako je neko stvarno u nemogućnosti da ode, a toliko želi da vidi Petru, da bi možda mogao da iskoristi ovo, ali ovi kreteni što pijani sede, ne znam ni gde su, drže zgužvane ovako limenke piva u ruci. Ne, ali fora izgleda da onaj ko ne može, on se potrudi da može ili da nađe način nešto drugo. Znači, neki drugi način kako da se ide do gore, a ovi što su ono fuzon kao... A onaj ko može, on će se napijeti da ne bi mogao. Da. Ne razumijem. Ljudi, iz ovog ugla... Ovo kad ja snimam korake, onda znate da smo stigli do nečeg neverovatnog, jel da? Jesmo. Stigli smo, ljudi. Ovo je najlepša fasada ovdje u Petri, definitivno ostavlja bez daha. Šta znamo o njoj? Znamo da je napravljena negde u prvom veku pre Hrista. Sve ovo što vidite pravljeno je iz jednog komada. Znači, nije bilo mogućnosti da se nešto prepravi, popravi, jer je isklesano bukvalno u steni u jednom komadu. Znači, sve ovo što vidite je prva ruka, što bi se rekli. Ovo gore... Odatle su počeli. Znači, gradnja je počela od ozgo ka dole. Kako su to radili? Tako što su pravili razne skele negde usput. Znači, prvo ispeš ovako ovaj jedan deo, onda se spuste dole pa naprave novu skelu. Od tog isto kamena, znači, jako interesantno koliko je to sve unapred moralo da bude proračunato. Imate ovde i kafić, da možete popiti kafu, čaj. Beduinski čaj obavezno probajte, dosta je drugačiji od svih čajeva koje ste pili. Ako niste imali priliku da pijete beduinski čaj, malo je drugačiji od svega, tako da svakako preporučujem da ga probate. Ja sam ga pio u Egiptu i mogu vam reći da je potpuno isti kao i ovde. Znači, potpuno isti, skroz. Ovde imate odmah kod ove riznice i toaleti, tako da neće biti problema. Možete kupiti neke osnovne grickalice ovde. U principu imate sve. E sad, imamo mali problem, ne znam da li je rešiv ili nije, mislim da jeste. Ovako, odavde su slike ok, ništa više od toga, ali odavde se prave najbolje fotke. Znači, tu treba da se poprimo, iskreno pojma nemam kojom silom. Znači, ne znam kako se poprimo tamo, mislim da je ovo put i mislim da nije baš bezbedno tu da ići. Vidjet ćemo, znači ne znam šta da radimo, stvarno, u svakom slučaju nemojte gurati preko svojih granica, bili trudnice ili ne, znate vaše granice, znate koliko možete, nemojte više od toga, odavde možete da se divite ovom čudu svakako, mnogo lepo. E sad, do onog vidikovca gore stiže se delimično kršom i lomom, a delimično stepenicama. Mi ćemo sada probamo, pa ćemo da vidimo dokle možemo da se penje. Taman ćemo vam snimiti do kog dela biste mogli da se popnete bez ikakvih ograničenja. Znači, ajde da probamo. Mnogi prolaze, stvarni stariji ljudi, tako da ajde da probamo i mi, pa vidjet ćemo dokle ćemo stići. Ne znam, odmorili smo se sad malo, pa... Ajde da probamo, pa ako se umoriš... Ovaj deo od ovde je stvarno okej, mislim, uopšte nije teško. E sad, koliko ima gore stepenica ne znam, ali do prvog vidikovca kontam da ću moći, ne delo mi nešto posebno. Evo, to je ovde, prvi vidikovac je, znači evo, ovaj deo se prođe i evo, ovo je prvi vidikovac. Da, evo vidite koliko je, znači dotle. Pa onda ide gore drugi, pa skroz gore treći. Ajde probam. Ok, sada ćemo probati ovaj čaj. Morao sam ovde skroz da se popnem da bi uopšte video kako se sprema. Sad hop. Da. Ok. Tu se sprema. Ljudi, da li to meni sam dok mi priprema čaj? Da, liči. Imam drugaricu. Kako si lijepa. Ja i drugarica legle. Ali ona se sprema da drema na tebe kada sve vidim. Da. Znači ona je na pola skoka držača. Sad Sale snima mačku. Pokušava da slika mačku. Ja sam samo htjela da kažem, što se tiče ovog penjanja, ja sam se bojala u principu da li ću moći ili neću moći da se popnem, ali generalno bilo bi mi žao da nisam probala jer je poprilično laka staza. E sad, do gore naravno nećemo ići tih 700 stepenika, normalno. Dode skroz ok, možete da platite čaj ovde, jedan jordanski dinar je čaj, tako da, šta da vam kažem, lepo je, dođite. Evo, u principu, ova deonica bi mogla da bude problem, znači evo, ovo sada se ljudi ovo kreću, znači to, i onda posle toga ima jedan ovako deo koji je isto malo problematičan, znači evo, vuda se ide ovako skroz uz, to gore, i ovo ostalo je sve okej. Tako da, evo, tu smo mi bili. Korak. U svakom slučaju, to što smo mi bili gore ne znači da treba i vi odmah da krenete ovuda. Znate kako su vaše mogućnosti, ako ste raspoloženi, da se pentrate, pentrajte, i ako niste, nemojte. I još jedna stvar ja moram da napomenem, da smo mi ovde više od 5 sati. Znači, bukvalno ceo dan smo. Možda je najbolje da dođete odmah ujutro, recimo u 8 kada se to otvori, da budete tipa ceo dan i mislim da... I onda lagano prolazite, obilazite i sve ostalo. Mi stvarno nismo jurili, slikali smo se 2 puta, ovo ostalo smo se baš lagano šetali, a ja sam baš pravila pauze, ono tipa stanem pa pustim 10 ljudi ispred mene i onda kao je izjasnila. Tako da lagano, sve lagano i može, stvarno, mislim... Ja ne znam šta sad dalje ima, mi ćemo sad polako da se vratimo u hotel, odnosno da se vratimo u naš smeštaj, samo ćemo još malo tu da prošetamo, iskreno nismo uopšte nešto istraživali da vidimo šta to sve ima. Mi smo došli zbog ovoga i zbog tu još nekih stvari koje tek slede, tako da videli smo ono što je glavno i vi nam pišite dole, ako smo propustili nešto mnogo dobro, nemojte to da nam pišete. Pišite nam, pa možda se vratimo. Nećemo da znamo. Možda se vratimo, konačno je ono. Ajmo dobro. Inače, ja moram još jedno sad da kažem, ljudi su ovde jako ljubazni, nisu napadni i vrlo su prijatni. Nije ono kao kada odeš negde pa da gledaju u svakom trenutku da ti zvuku novac iz džepa, nego su skroz drugačiji. Tako da ovo je jedna od onih destinacija gde možete da dođete sami. Znači, bukvalno same devojke po 18 plus lagano. 18 plus? Pa, dobro. Ne mogu da lete. Znam da ne mogu da lete. Mogu ako roditelji daju potvrdu valjda. Ovde možete kupiti neke suvenire, evo sad sam video ovde, 3 magneta za 1 jordanski dinar i 7 komada za 2 jordanska dinara, tako da, pa nije skupo, mislim, 3 za 1, to mu dođe 200 dinara možda, 3 komada. Nemojte me držati tačno u ove računice, ali ok su cene, inače ovakve su cene iste i ovakav, znači što se suvenira tiče, ali možda vam je to gušt da kupite ovde. Kako beše 3 puta. Ovu, i ovu, i ovu. I ovu? Verovali vi ili ne, i ovde primaju Visa i Mastercard. Znači, evo. A pogledajte gde smo. Kako god ljudi, ovde uvek ima ljudi. Ali uvek, znači uvek je gužva, stvarno ima mnogo turista, ali ja vam garantujem da ćete uspjeti da napravite super fotke. Znači uvek može da se nađe neki kutak bez ljudi, neki kadar da se izvuče bez ljudi, nije kao recimo Hallstatt. Vi znate koliko smo mi kukali u vezi Hallstatta, upadali nam Kinezi u kadar, ono sadio je ovde, super, znači toliko je sve veliko i prostrano, da evo, znači svuda možete nađete, evo ovo je teatar, znači bilo gde da se popnete možete da se slikate. Gde god da pogledate imate ovako ove stene, pećine, znači gde god da stanete možete se slikati, tako da što se fotkanja tiče ne brinite, a bome ne brinemo ni mi. Podsjeća malo na piramide, takva je gužva, ali možete da izvučete kadar. Da, može. Kad se odaljite od gužve, naravno. Tako je. Prodaješ ti nešto tu? Šta prodajete? 3 za 100. 3 za 100, dobro, može. A ovo ljudi moji, sad je 5:40, to znači da smo mi ovde bili 6,5 sati. Znači u Petri 6,5 sati. Postoji mogućnost ako hoćete da idete na 2 ture. Prva tura ide ovako preko dana, traje do recimo 7-8, lupiću, ali nisam siguran. Druga tura je noćna tura i na nju možete da idete ako doplatite 17 joda, ali tek uz onu kartu koju ste već prethodno kupili. Znači morate da idete na dnevnu turu da biste imali pravo da uzmete ovu noćnu turu koja je mnogo jeftinija. Ako dolazite ovde i planirate da budete tipa sat vremena pa da se povučete pa da uveče možda dođete, onda je to dobra opcija. Ako ne, definitivno nema šanse da se izdrži, znači 6 sati kao mi sad i da sačekamo noćnu turu koja traje opet nekoliko sati ili koliko god da traje, znači ja ne mogu što se vratim do tamo, 2 sata, nema šanse. Nije skupo, dobra je opcija, ali nema šanse. Znači nema šanse, znam da su slike ludilo tada, ali ipak ne. Vraćamo se konačno da vam pokažem hotel, odnosno smeštaj u kom smo smešteni i snimamo vam šta se dalje dešava. Trebalo bi svašta se dešava, tipa neka večera lepa. Samo još jedna informacija, provereno je, možete da unesete tripod bez problema, koga to zanima, nije baš da sve to zanima, ali recimo ja nisam mogao nigde nađem informaciju da li sme tripod da se unese, sme, uneli smo i to jedan od većih, tako da može. Stigli smo mi u naš kamp, ovo je Little Petra Bedouin Camp i ovo definitivno morate sebi da priuštite kada dođete u Jordan. Ovo što vidite za mene je sve, znači ja ću sad napraviti mali krug samo ovako da vidite, znači sve ova svetla, ne, ja moram to da vam pokažem i preko dana, ali evo sad da vidite kako ovo izgleda, znači sve je lepo osvetljeno, U sklopu ovog kampa imate razne neke opcije, imate jeftine sobe, skupe sobe, imate sa kupatilom, bez kupatila, imate spavaone sa nekoliko kreveta, znači sve moguće opcije imate, ali fora što se ovo nalazi u sred ničega, znači okolo ovoga nema apsolutno ništa. Ja da čekam sutra da vam pokažem kako sve ovo izgleda. Sad ćemo da idemo na večeru i samo na brzaka da probam da vam pokažem kako izgleda naša soba. Evo ovako, ovdje imamo jednu veliku lampu. Zdravo lampo. Ajde, uđi unutra pa mi pridrži to malo da pokažem. Znači, ovo je naša kućica. Šator, broj 47. A ovo me podsjetilo na Kapadokiju, ovo gore, ali da liči malo. Ok. Naš šator. Krevet. Mnogo interesantno izgleda, da? Da. Baš je cool smještaj. E, ovo je ono da imaš osjećaj da si u pustinji. Znači, taj neki fazon. Da. Znači, bukvalno je šator. Ovo je cena smještaja oko 120 evra. 120 evra za dve osobe sa doručkom i večerom. Je li tako? A skloni mi to svetlo, znači taman da me uopšte ne vide, znači oči nemam. E tako, to je što je. Idemo sad na večeru da vidimo šta to ovdje ima lepo da se jede. Stigli smo ljudi na večeru, tačno, znači u 6 počinje večera, mi smo u 6:02 bili tamo i kaže ovaj što radi na recepciji kao večera počinje za počela upravo kao, super, tamo. Sad vam pokažem što ovdje ima za klopu, ima svašta, mislim, baš ima svašta, evo gledajte. Ovako, ovdje imamo kao grilovano povrće. Ovo je piletina sa povrćem opet, ovo je slično nešto smo jeli u Egiptu. Ovo je nešto slično gulašu, onako ima svega i svačega, ali pored komadića mesa ima i ćufte. Ovo ne treba posebno pričati. Ovo stvarno nemam pojma šta je, razne neke salate. Ovako, i ovaj hleb, ovo isto prave u Egiptu i u Iranu, mislim da to su sve varijacije na temu. Ja sad vam pokažem slatkisto, to je ono što... Da, ja mislim da je ovo lokumades, ili nešto slično, baklave, tulumbe, znači, ne znam šta, ja ne moram da probam. A pazite ovaj prostor, znači ovo je kao restoran, pazite ovaj prostor, bukvalno je u steni, znači bukvalno u steni, vidite ovo. Sam ja rekao da je jako zanimljiv smještaj. Sam slagao. Vidjet ćete sutra te kad svane, znači kako izgleda sve ono. Baš ima onu priču, znači bukvalno kao kad smo u Kapadokiji bili pa smo uzeli onaj u pećini, znači onaj smještaj. Taj neki fazon, znači kada odeš tako u neku zemlju onda probaš nešto što je specifično baš za njih i osjetiš ono taj neki duh. Osoba je napunila tanjire, ako. Da, i čorbe ima, da. Po neki ćufti, da. I? Nećemo lupati sada. I? Korektno. Dobro. Ti si uzeo sve. Ja sam uzeo sve da probam. A ovo je mi najčudnije. Ovo je kao karfiol, ali vidite kako izgleda. Kao pustinjski karfiol. Dobre. Šta ti se sviđa? Sviđa mi se ove ćufte. Čak probam ovaj karfiol. Pustinski. Da, pohvalno je. Ne znam, mi ga nikad ne spremamo. Kako su to uspjeli tako da ispuhuju, samo deliti? Ne, ne pojam. Interesantno. U svakom slučaju lepa hrana. Okej, da. Da, ja dočekam se bacim na slatki iz toga. Već sam vidio svašta. Mi to ovako, mi uzmemo tako od svega po komad i onda lepo sve na pola i onda probamo i onda znamo kome se šta sviđa i onda posle odemo ponovo za sto i svaku sebi uzme, tako me. Sve si probala sada? Probala sam ovo. Onda ja to da probam. Nije puno slatka. Nije mnogo slatka, dobro. Dobro jutro ljudi, još uvijek smo u pustinji ovdje beduinskom kampu, ne znam da li vidite, ovo je naša kućica bila. Inače, ja sam sad u rolci, ovde baš zna da padne temperatura. Juče je bilo preko dana recimo 28 stepeni, tako nešto. Jutros je bilo oko 12. Znači, to je ogromna oscilacija, baš ono, velika razlika. Ja sam u rolci, Maja je u džemperčiću nekom, onako, baš je ono hladno. Ja ću sad proći samo da doručkujemo i sad ću proći da vam pokažem kako izgleda ovaj kamp. Ljudi moji, znači prvo ne mogu da verujem uopšte da smo mi u sredini ničega i da se sve ovo nalazi kao u sredini ničega. Znači, ajde samo ovako da napravim krug, ovaj deo gde možete zapaliti nargilu, popiti čaj. Ovo iza mene je restoran, ovo je mesto, evo ovako, ovo u sredini. Ovde se ljudi uveče okupljaju, takođe može tu se zapali nargila. Ovde spremaju kafu. Ovo je za mene sada, ovo. To je kamp gde možete da uzmete krevet. To vam je najjeftinija varijanta i mislim, nisam siguran, stavit ću vam svakako dole link do bookinga da pogledate. Mislim da je oko 10 evra noć krevet. Mislim da je tako po osobi. Gore takođe, to je isto njihovo. Ne znam da vidite ovo ovde. To su isto šatori. A ovo ovde su kao deluxe sobe, znači nisu u pitanju šatori, nego su kao zidovi onako u krugu, onako sferno da kažemo, i preko su prevučeni nekim kao tepisima, materijalima. To je to. E sad ću da vam pokažem šta se ovde inače jede i da zbrčkam neku kafu, pošto generalno kafa mi ovde ne odgovara. Stavljaju, ja mislim, kardamon, nisam siguran, ali svi prave kafu sa nekim šmekom koji meni ne odgovara baš, tako da ja sreća pa sam ponao kafu, ali uvek nosim, mislim, sigurnije je tako. Da vidite restoran. Ćao, Ki. Da ste vredna. Svašta tu nešto ima za doručak. Znači imate muslije, ima suvo voće, urme, jogurt, salame, džemovi. Ovde stoji pasulj. Da, pasuju sokovi. E, ovdje imaju uglavnom kafe i čajeve. E sad meni se ništa od toga ne odgovara. E sad ne znam šta tu sve ima. Ali juče mi kafa nije baš odgovarala. Sad ćemo mi da pravimo kafu. Ipak naša kafa. Moram. Ne znam šta stavljaju kafu. Da li to kardamon ili neki začin jeste. Evo vidi šta radi. Znači, šta mi je danas? Moram. Ne znam što da vam kažem, definitivno je ovaj kamp ludilo zato što imaš onaj pravi osjećaj da si u beduinskom selu, da tačno znaš da oko tebe nema ničega, nama telefoni uopšte nemaju mreže ovde, nešto malo Wi-Fi-a, uspevamo da uhvatimo tek od recepcije, tako da možda je ovo odlična opcija ako planirate baš da dođete i da se opustite, otkačite, izolujete offline, mislim da je ovo pravi izbor. Sad idemo da popijemo kafu i da vidimo nešto, stavimo na story i polako da se pakujemo. Proći ću jednom kroz kamp malo bolje da vam pokažem da vidite šta tu sve ima. I onda idemo u drugi hotel koji se nalazi u Petri. Vidjet ćete, on je potpuno drugačiji od svega ovoga. Sušta suprotnost od ovog hotela, odnosno smešte, tako da idemo tamo. Onda sutra mrtvo more, 2 dana, pa tako dalje. Mene ljudi zanima kako oni uspevaju da održe ovo čistim. Ovaj deo ovde gde smo bili sinoć, gde smo pili čaj i gde ljudi puše nargilu, dole su tepisi, znači morate da se izujete pre ulaska. I sad ovo je u sred pustinje, znači bukvalno evo tu odmah je pesak uz ljudi, ja sam bio u belim čarapama, čarape su ostale čisto bele, znači dole. A non stop sam šetao i slikao i snimao i... Sad čisti, ne? Da. Pa da. Znači, ja ne znam kako to održavaju tako čistim, svaka im čast. Znaš ono kod nas, kao ja, stalno neka vršina, stalno nešto, se žalimo, znaš. Vidi ovo bre u sred pustinje kako je čisto, znači svaka čast. Mogu bi da nam oda tajnu. Eno metla. Metlaš svaki dan. A, tajna je metla, metlaš svaki dan, dobro, dobro. Možda ćete sad malo bolje bolje vidjeti ovaj prostor gde sam ja. Inače, ovo je moj omiljeni prostor ovdje u cijelom kampu. Ovdje smo bili sinoć jer je bilo mnogo ljudi pa nisam baš puno snimao. Inače, ovo je deo gde možete zapaliti nargilu. Evo ih ovde. Možete popiti beduinski čaj. Jako lep prostor. Bukvalno isklesana stena i napravljena je ova prostorija. I to je onaj deo o kom sam pričao na polju, to jest na polju, dok sam sedeo na polju, da je okolo sve pesak, šljunak, a unutra čisto, znači ja u belim čarapama bez problema hodam i one ostaju bele. Ne znam kako, ne znam na koju foru. Kaže, Maja, snimi malo da se vidi šta ima okolo. Pa nema ništa. Okolo stvarno nema ništa. Znači, evo samo ovako. Pustinja i još pustinje i ove stene, planine i to je to. Stvarno nema ništa. Ima tu kao, stižemo polako do puta i nema ništa. Znači, to je ono što sam vam rekao. Dođite ovde, pustite mozak na pašu i ako vam je baš potreban internet, borite se za taj komadić interneta koji možete ovdje, to je Wi-Fi-a, koji možete da uhvatiti kod recepcije, više od toga vam ne treba i eto, to je to. U svakom slučaju, interesantno iskustvo, što se mene tiče za ne više od jedne noći. Tako je, pa i nema ni potrebe više. Mislim, znam da ovdje dolaze ljudi, stvarno budu dugo tu, par dana i odavde obilaze, jer je ono kao baš zen, ali ja ne znam, ja ne mogu bez civilizacije. Vraćamo se u civilizaciju uskoro, za koji sat idemo u novi hotel, tako da mislim da je to što se tiče ovog kampa. Ako imate bilo kakva pitanja dole pišite nam, odgovorit ćemo na komentare, tako da ostavit ćemo vam dole linkove do svih smeštaja gdje smo bili smešteni ovdje dok smo boravili u Jordanu, tako da šta god da vas zanima potražite prvo dole linkove, ako nešto nismo ostavili pišite nam. Ali mislim da će vam biti jasno da možete jednostavno da uporedite kako izgledaju svi ti smeštaji. Znači, mi smo krenuli smeštaj od 3 zvezdice, sad idemo smeštaj od 4 i onda ćemo završiti na kraju sa 5 zvezdica. Tako da moći ćete da uporedite, da vidite šta, gde, kako, šta je problem kod smeštaja i na kraju ćemo verovatno uraditi jedan uporedni video da ćemo uporediti ili možda u vlogu na kraju. Vidjet ćemo već šta, ali negde ćemo vam već objasniti šta je razlika i na šta treba da obratite pažnju. To su te spavone, ali ja sad ne mogu da snimim, unutra je stvarno dosta ljudi. Generalno je to samo dušek onako koji je na podu i recimo razmak između 2 i oko 1,5 metara i to je to, samo su tako naređeni kao sardine i tu se spavi zajedno. Oni inače koriste ove javne, odnosno zajedničke toalete i kupatila, ovako. Sad ću dođem u muški da vam pokažem. To je ženski. Molim? Da, i ovi gore isto koriste to. Od prilike to tako izgleda. Ovde su tuševi. Tako da, eto, to je to. Napuštamo pustinju polako, idemo u drugi hotel koji se nalazi u Petri, u blizini Petre u stvari, odnosno tog turističkog centra, arheološkog nalazišta, kako god hoćeš to da nazoveš, ali znate li na što ja mislim. Idemo u taj drugi hotel, to je boutique hotel, vidjet ćete kako izgleda, pričat ćemo malo o kategorizaciji, malo o tome šta ovaj hotel ima, što prethodni nisu imali, koliko košta i sve ostalo, znači pričamo o tome, a vi uživate još malo o ovoj pustinji. No, go, just go. Photo? No, I'm recording, so it's okay. Ovaj deo me podsjeća na ljubavnu dolinu u Kapadokiji, baš liči. Ne znam da možete da vidite, ali može, zaključi se. Inače, ovde cene su mnogo veće nego napolju van ovih kapija, tako da bolje ako možete jediti napolju. I to kad pričamo o razlici, ceni nije mala razlika, tipa 5-6 evra po porciji hrane, znači ogromna razlika. baš, tako da ovako samo pređete kapiju i tamo ima svašta sve po razumnim cenama. Stigla hrana, ovo je šiš kebab, Maja uzela neki njihov kao pa grilovana piletina sa povrćem. Da, to je isto kao kebab. Pilići samo što ima kao i povrć. Tako nešto. Voda i sok jedan oko 30 evra. Dobro, imaju ovdje njihove lepinje, ali ja to porcija oko 30 evra. Kakav ukus? Pretjeruju malo sa začinima, nekim čudnim, ali dobro. Sviđamo se, lepo. Korektno. Da. Šta natrpali ovoliko luka? Ajde vidimo kako je pile. Vidim da ima ovo žuto, kako se zove, ne znam. Kako se biš zove? Kari. Slavni. Korektno, ima začinu. Mnogo, da. Okej. Da, čovjek je. Imate opciju da pronađete raznorazne fast food restorančiće, ali ocene da su horor. Zakabu znamo da ima par restorančića, to ćemo proći kad se budemo vratili, ali ovdje stvarno su bukvalno ocenjeni sa 2 i 3, tako da se mi ipak držimo 4 plus ocene. Sad jedan mnogo bolji hotel. U pitanju je Petra Boutique Hotel. Prvo što sam primetio kod ovog hotela je da je sve lepo digitalizovano. Sad ćete vidjeti unutra kako to izgleda. Welcome, čao! Ok, ajde krenut ćemo od kupatila. Kupatilo, jako lepo opremljeno, sa svime što vam treba. U pitanju je nov hotel. Sve je novo, kao što vidite, ovaj moment snimite. Obožavam. Kažem, sve je digitalizovano. Kao neka vrsta pametne kuće, ako može tako da se kaže. Evo i ovde, prema što vidite sobu. Znači, kod kreveta imate sve funkcije koje vam trebaju. Ovde vidite ko je ispred vrata, ako neko zvoni, svašta nešto, evo. Tako da, definitivno mnogo više kategorija hotela, je li 4 zvezdicama? Ovo je 4, a ono je bio 3. Da, ovo je 4 zvezdice, a onaj prvi koji smo vam pokazali je bio 3 zvezdice. Razlika je nebo i zemlja, bukvalno. Ajde ovako soba. Ček sam malo bolje svetlo odavde. Evo ovako izgleda soba. Po 3 jastuka. Ova super bela posteljina, vi znate šta ja mislim o ovoj posteljini, stalno smaram s ovom posteljinom, ali ljudi, ovo ovako s ovim prugama, definitivno je najbolja posteljina, znači, što ja volim da se zavalim na posteljinu, ludilo. Ova fotelja, ista boja kao Majina majica. Da, idealno. Ja, da, dobro. Ovo je poklon dobrodošlici, inače ovu stvar, mnogo hvala na Bookingu, ostavit ćemo vam dole link i od ovog hotela, tako da svi gosti dobiju ovi kao dobrodošlicu, lep gest u svakom slučaju i prije kad stigneš s puta na nešto odmah da gricneš. Ovdje imate sve što vam je potrebno da pripremite kafu, čaj, mini bar sa malo pića. Noćenje sa doručkom u ovom hotelu za 2 osobe je 140 evra sa taksama. Bukvalno odavde do ulaska do vizitorskog centra, kako ga oni zovu, arheološkog centra, nalazišta Petre, zbog koga ćete svi vi doći ovde, a ne zbog hotela, ali okej. Imate bukvalno hoda 3 minuta maksimalno, znači bukvalno ovako iza ćoška se nalazi. Tako da je ovo odlična lokacija hotela, ako ćete doći, recimo na jedan dan, dobiđete Petru, prespavate i sutra idete dalje. Znači ovo vam je odlična opcija, stvarno, jako je blizu. Za 2 dana je još bolje. Pa može i 2 dana i onda... Pa još bolje ako uzme ovu kartu Petri za 2 dana dobilaze, ko će vas šeta do hotela? Ubija žena. Ubija me. Ok, znači šta je fora? 50 joda košta jednodnevni ulazak u Petru. Znači to je za 1 dan, a ako hoćete za 2 dana plaćate 55 joda. Znači, ako imate priliku da ostanete 2 dana, preporučujem vam da uzmete lepo i iscepkate to. Znači, jedan dan obiđete polovinu, drugi dan drugu polovinu, platite 55 € ulaz, smestite se u ovakvom hotelu i to je to. Proći ću posle dole i pokazat ću vam šta tamo sve ima u hotelu, vrlo lep hotel. Ono što smo odmah videli je da je čistoća na zavidnom nivou, znači toliko je čisto kao da smo ne znam ni ja gde. Generalno što se tiče Jordana, sve komentare koje smo čitali bili su, kada su loši komentari u pitanju, bilo je u vezi sa čistoćom. Znači, uvek su se žalili, da li je prašina, da li ima peska, da li nisu čiste jastučnice, da li nema peškira, na primjer. U prvom hotelu u kom smo bili smešteni nismo imali peškira uopšte, sreća pa smo mi poneli od kuće, eto, malo smo kao istraživali, ali eto, maltene se slučajno desilo da uopšte imamo peškire. Tako da, ako niste baš za te jeftine smeštaje, ovo je, znači, bukvalno kad biste se smestili ovde, imali biste osjećaj kao da ste ne znam ni gde u Evropi, znači stvarno jako dobro, jako čisto i to je to. Sutra vas snimam doručak, da vidim šta tamo ima od hrane, trebalo bi da je dobar doručak i to svi hvale, pa vidjet ćemo. I, jel imaš nešto da se snimi? Dole recepcija i restoran, da, okej, ima jedan terasa restoran kao. To ćemo vam isto snimiti da vidite kako izgleda. Opet kažem, dole imate link, pogledajte koja je cena, ako vam odgovara, toplo preporuku, stvarno za ovaj hotel, baš je ono, onako lepo utegnuti i možda iz pustinje, u stvari kada probaš sve one loše smešte i onda dođeš ovako jedan dobar, ali to nije sve, mogu vam reći da su sledeći hoteli još bolji, tako da pratite. Da, ali dobro, smešte i u pustinje uopšte nije bio loš. Ne, tamo posle da je loš, ali kategorija drugačija. Kategorizacija jeste drugačija, ali ono što tamo postoji, to je najbolje. To je doživljaj. Da. Znači, to što je u pustinji, vi u stvari tu uzimate taj doživljaj, biti deo beduinskog sela i živeti tako kao oni. Mislim, generalno to nije stvarno, videli ste, to nije stvarno šator gde se ono, da nema zidova, nije to fora, ali jako dobro osjećaj. Znači, kad vi izađete, vi noću vidite ta svetla, videli ste kako izgleda ono ludilo, i onda odavde skočite ovako u neki luksuz, mogu slobodno kažem, ovo je luksuzni smeštaj. Šta smo pričali za jastuke? Odlična stvar je kada imate po 2 ili po 3 jastuka da možete da birate, uglavnom su i jesu i veličini i debljine drugačiji, tako da ovo je super za one koji da mogu da spavaju baš svuda. Onaj prvi jastuk je bio, znači, haos, katastrofa. Znači, toliko visok i tvrd jastuk, ja sam spavao bukvalno kao u sedećem položaju, sam bio onako, vrat mi išao ovako u G, kao. Pazi, u G, u L ili u G, ne, kako ide G? Meni je veći problem dušak. Da, nije veći problem dušak. Mene možda staviš slobodno na paletu i da mi daš dobar jastuk, ja mogu da spavam. A njoj daj dušak i može i bez jastuka, tako da. Ko će nama ugoditi? Niko. Evo svak. Šta kažeš, Miljana? Svak. O ne, ja bi da mi zoveš Miljana. Ajde, vidimo se posle. Miki, Miljana, Miki. Spavali smo se? Da, spavali smo koliko? 6 sati. Dovoljno. Dovoljno. I napuštam ovaj pametni hotel, meni je poprilično žao što ga napuštam. Evo sad ću ja pogasiti svetla. Odraditi check-out. Odradim check-out, neću da odradim check-out zato što treba da idemo na doručak. Ali u svakom slučaju, mnogo mi je žao što napuštam ovaj hotel zato što je baš dobar. Ali trebalo bi da idemo u bolj. Tu je i Meda, ne znam zašto nas je u tome. Ali još dotle nismo stigli. Dakle, odjavljamo se iz ovog hotela. Ako imate priliku, dođite ovde. Meni je ovo bolje nego kamp. Salite se, neće složiti sa mnom. Gledate doručak i onda put do mrtvog mora, jer nema pojma koliko se putuje do ovde. Stigli smo na doručak, ljudi. Ju, morate vidite kakav je pogled ovdje. Znači, ovo je restoran na 15 spratu i tu služi doručak, vidite ovo. Šta kažete na doručak za ovakav pogled? Sad ćemo pokazati šta ima u stvari za doručak.